Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Terhitung mulai 1 Juli atau pembayaran bulan Agustus 2021, PDAM Bandarmasih Banjarmasin secara resmi melakukan penyesuaian biaya sewa meter banyu nang termasuk dalam pembayaran tagihan banyu barasih pelanggan saban bulan. Penyesuaian sewa meter pelanggan ini adalah untuk menutupi operasional perusahaan wan untuk peningkatan kualitas layanan kepada pelanggan. Terhitung mulai 1 Juli atau pembayaran bulan Agustus 2021, PDAM Bandarmasih Banjarmasin secara resmi melakukan penyesuaian biaya sewa meter banyu nang termasuk dalam pembayaran tagihan banyu barasih pelanggan saban bulan. Dirut PDAM Bandarmasih Yuda Ahmadi wayah takuni Prima TV kamarian Kamis 1 Juli 2021 madahkan, kenaikan sewa meter ini kadada hubungannya dengan tarif banyu barasih. Penyesuaian sewa meter pelanggan ini adalah untuk menutupi operasional perusahaan wan untuk peningkatan kualitas layanan kepada pelanggan. Menurut Yuda Ahmadi, PDAM Bandarmasih kada mungkin melakukan penyesuaian tarif banyu barasih di tengah kondisi perekonomian warga di masa COVID-19 ini. Kebijakan menaikkan sewa meter ini pun sudah diketahui oleh pimpinan melalui Dewan Pengawas dengan catatan pelayanan ke pelanggan semakin baik. Yuda Ahmadi menegaskan, sewa meter pelanggan untuk masyarakat berpenghasilan rendah atau MBR kadada mengalami penyesuaian atau kenaikan. Namun klasifikasi golongan sosial umum, sosial khusus, wan klasifikasi industri besar nang mengalami kenaikan. Dari hasil penyesuaian sewa meter ini, Yuda Ahmadi memperkirakan PDAM akan meraih peningkatan pendapatan sekitar 1,1 miliar rupiah hingga 1,5 miliar rupiah setahunnya. Meter ini tidak ada hubungannya dengan kubikasi atau pemakaian air kita di rumah, ya, bukan harga air, tapi adalah harga biaya meter. Di mana biaya meter ini sudah hampir kurang lebih 5 sampai 6 tahun itu ya, sudah tidak mengalami penyesuaian, sedangkan aksesoris, alat dan lain sebagainya itu sudah mengalami perubahan karena akibat adanya inflasi. Sehingga kami perlu untuk melakukan penyesuaian terhadap biaya meter ini. Nah, harapannya dengan adanya penyesuaian terhadap biaya meter ini, ya, kami bisa melakukan kegiatan-kegiatan penggantian meter, kemudian perbaikan tera dan lain sebagainya yang berhubungan dengan meter. Selebihnya, biaya ini kami gunakan untuk meningkatkan pelayanan kita kepada masyarakat, terutama untuk penanggulangan-penanggulangan kebocoran yang sering terjadi di lapangan, baik di utara, di barat, selatan, dan di timur. Jadi, mudah-mudahan dengan adanya penyesuaian terhadap sewa meter ini, ya, kami bisa menjaga pelayanan kami kepada seluruh pelanggan PDAM di Kota Banjarmasin. Yuda Ahmadi mengingatkan pelanggan banyu barasih PDAM Bandarmasih bila kenaikan sewa meter tersebut mulai diberlakukan bulan Juli wan dibayar pada bulan berikutnya atau di bulan Agustus.